sabır kelimesinin de fazla bir anlam ifade etmediği bir camia, Trabzonspor camiası. Doğal olarak bizi de zaten diğer camialardan farklı kılan pek çok özelliğimizden birisi de bu. Ama ben adım gibi eminim ki Koyta bu süreci başarıyla yönetecektir. Ve camiamıza, taraftarlarımıza, taraftarlarımızın beklentileri doğrultusunda hizmet edecek ve bu sene şampiyonluk mücadelesi verecek olan, o mücadelenin içerisinde olan Trabzonspor Kulübü'nde o mücadelenin önemli aktörlerinden birisi olacaktır. Ben tekrar yönetimimiz adına, camiamız adına, taraftarlarımız adına kendisine hoş geldin diyorum. Ve sözü kendisine bırakıyorum. Bonjour à tout le monde. Nous sommes ensemble ici pour la cérémonie de signature Fode Koyta. Depuis longtemps, on voulait faire finir son transfert. Après Yatara, il y a un joueur qui vient de Guinée, un autre joueur qui vient de Guinée. On espère qu'on a fait les meilleures performances comme Yatara et comme les autres attaquants. Et l'entraîneur, notre entraîneur aime Koyta beaucoup et c'est lui qui a demandé son transfert. Demain, on va réaliser une autre cérémonie de signature pour Marek Hamsik. Fode Koyta, il vient d'arriver dans un grand club, dans une grande équipe, et ce n'est pas facile de porter notre maillot. Les supporters n'aiment pas d'échecs, mais je sais que bien sûr il va réussir ici avec ses buts et il va nous servir. Pour les championnats, il sera un joueur très effectif et très important pour nous. Je dis bienvenue. Merci, Inch'Allah. Merci, bonjour à tous. Merci déjà pour l'accueil, au président, au coach et à toutes les personnes qui travaillent au club. Ça a été une saison assez compliquée. Le club a fait beaucoup d'efforts pour me récupérer. Donc aujourd'hui, je suis content. Je mesure un peu l'ampleur la grandeur du club. Donc je suis très concentré et très content à la fois. Hâte de retrouver mes coéquipiers, hâte de commencer à travailler pour pouvoir être performant. Je sais que ça va pas être facile. Il y a beaucoup de pression, mais qui n'aime pas la pression, n'aime pas le foot. Donc aujourd'hui, je vais essayer justement avec le soutien de toute la ville et des supporters, Inch'Allah, de me pousser au maximum pour pouvoir justement essayer d'apporter le maximum par les buts et par les performances. Donc aujourd'hui, je suis content. Je remercie encore tout le monde qui est là, ma famille, mes représentants. Et voilà, maintenant, on ne va pas faire des longs discours et on passe au travail. Öncelikle herkesi selamlıyorum. Beni burada ağırladığı için herkese, emeği geçen herkese, çalışan herkese, bu yolda, bu hazırlık sürecinde, buraya gelmem sürecinde emeği geçen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Bilindiği üzere zor bir sezon oldu ve bu noktaya gelene kadar gerçekten çok zorluklar atlattık. Ama şu an burada olduğum için gerçekten çok mutluyum. Çok konsantre olacağım ve en iyi performansı göstermeye çalışacağım. En iyi dileklerimi sunmak istiyorum ve elimden gelenin maksimumunu yapacağım başarılarımızı, hedeflerimizi elde edebilmek için. Bugün burada olmaktan dolayı çok mutluyum ve herkese teşekkür ediyorum. Kendisini yoğun bir savaşın, yoğun bir mücadelenin, savaş derken tabii ki sahada savaş, yoğun bir mücadele, üst düzey bir mücadele. Ve bunun neticesinde de taraftarların başarı beklentisi var. Kendisinden onun sözünü alabilir miyiz? İmzayı atmadan önce. Comment?
Est-ce que tu peux promettre pour le succès? Qu'est-ce que je peux promettre? En tout cas, de beaucoup travailler. En tout cas, donner un maximum sur ça. Il n'y a aucun doute sur ça. Donc, donner mon maximum et être le plus performant possible, Inch'Allah. Şunun sözünü verebilirim ki gerçekten çok çalışacağım ve maksimum vermeye çalışacağım. Başarıyı elde edebilmek için elimden gelenin en iyisini yapacağım. Tabii bu ligimizin yabancısı değil. Ligimizden tanıdığımız bir oyuncu. Şunu söyleyeyim. Kendisini bu lige hazırlayan, bu ligde tanınmasına ön ayak olan Kasımpaşa Kulübü'ne de oyuncunun üzerindeki emeklerinden dolayı burada teşekkür etmek istiyorum. Bien sûr, tout le monde te connaît. Tu as déjà joué dans notre ligue et tu connais notre ligue. Je veux remercier Kasımpaşa qui t'a aidé de venir ici. Bien sûr, bien sûr. Aujourd'hui, je remercie Kachem Passa. Avec toutes les années que j'ai passées là-bas, je peux être que redevable envers eux. Donc aujourd'hui, c'est comme une famille, donc je les remercie encore et je leur souhaite le meilleur pour la suite. Tabii ki ben de orada geçirdiğim bütün yılların hatırına onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Bugün bir aile olarak hepimiz buradayız ve her şey için teşekkür etmek istiyorum. Evet, imzaya geçebiliriz. Evet, hayırlı olsun. Böylece resmi törenimizi gerçekleştirmiş olduk. D'accord. What's your shirt number? Forman var. 19. 19. Güzel numara. Formayı beğendin mi? Did you like the shirt? Yeah, very good. Yeah. Very Good, good. huh? Yeah, yeah. Okay. Nice. Kendisine 5000 forma yazıyorum. Ne anlama geldiğini daha sonra ben onu anlatacağım kendisine. J'ai écrit 5000 maillots pour toi et tu sais pas quand mais je t'expliquerai après. D'accord. Çünkü birazdan antrenmana çıkacak. Sağlığı bunu el vermeyebilir. Comment pour l'entraînement, je ne peux pas te risquer de blesser. Pas de problème. Bilgi sahibi mi acaba? Bu konularla alakalı daha önce herhangi birisi bir şey söyledi mi kendisine? Pourquoi j'ai écrit 5000 maillots? Si je connais? Est-ce que tu as déjà parlé de ça? Non, non, c'est la première fois. Mais comme le président a dit qu'il allait Evet, m'expliquer. tamam. Arkadaşları yardımcı olacaklar ona. Tes amis vont t'aider. Inch'Allah. Formayı beğendiği için mutlu oldum. Les maillots. Ya ödeyeceği paranın karşılığını alacak yani ürün olarak. Nous allons te donner les maillots pour tes argent. D'accord. D'accord. Peki, hayırlı olsun tekrar. Ayakta. Şeyde bayrak öne.